Hello guys, nrao joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo vlog khe chung nailai na, taoh wo nrao nai ye nuh khna, keha question paper no tui ye bari khe ye kau banglai ye tongmo, abo khe buktima hing khe, miya 21st July 2024 Sunday ni sal wo keha Mizo Convention Youth Wing rao bai khe ye press release khe yagmo lekha. Abo khe brao khe buktima no tui ye press release khe hing khe, abo nrao screen no nai nuh khna, abo lekha pore ye nai di. Khe bo khe bodei se, keha SZDO, khe Sub Zonal Development Officer ni exam, competitive exam ong ha Khumulwng wo. Hing khe abo exam ri ni thanng thing yo keha question set khe yagmo tong ou, question number 75 ni set A wo. Aboro khe Tripura ni bsing yo buktima community no le skam hing ye si yag phi hing ye question sung yag mi. Hing khe aro question wo answer wo option ri yagmo khe, keha khebu Mog de, akhe kenoima khebu Halam Kuki, kethamma khe Tripura, kebroima khe Reang. Hing khe aboro ni bsing yo, bangma brouh rao no Halam Kuki mo no no answer le ri khna ye ma choung ou. Himba arpho abo kauthai no tui ye taoh wo khe gbangma brouh rao chá yag ya khe ye je, especially Mizo community ni brouh rao, brao khe chá yag ya ong ha, tma hing khe skam hingmo kauthai no use khemo ni baoh panda wo khe ye. Hing khe abo skam hingmo kauthai no official wo use khemo chá ya hing ye brao khe keha abo brao ni bkha tongthaoh ya khemo ma no brao press release dei khe ye sakhouh ha, chung le bo le gothe yag ya, bodei khe tre buskang wo tang thou, hing khe bo no correction khe ni ong thou, abo dei khe ye brao salai ou. Hing khe abo question set khemo ni bsing yo pho chung taohsa mchinai nangphi ou, aboro khe tma hing khe, actually, skam hingmo community le aboro je answer option ri yagmo le ang mchimo dei yo le nuh se nuh ya, nai ye nuh ya tong. Hing khe Kuki, Kuki hing khe Mizo hing le simai ou, arpho specially chung le skam hingmo le Mizo community ni brouh rao no se skam hing ou. Hing khe Halam no pho hing ya, Mog no pho hing ya, Tripura no pho hing ya, keha no pho hing ya, chung specially skam hingmo ha sing khe, abo khe Mizo community, je Mizo hing soinai ba Lusai, brao no se chung le skam hing ou. Hing khe abo controversy taoh khe create khe ye tong ou, abo je officially use khemo, abo no brao gothe yag ya khe ye. Khe abo ni baoh panda wo nrao joto no pho sisa siri ni mchu phi mi sei. Khe boro chung srai kau sa ye tha sing khe, joto no chá yag ya la ong ou, tma hing khe, keha community ni pho joto ni keha mmung tong ou, ri yag paimo, Mizo pho ong ha, khe Reang pho no ong ha, akhe Debbarma pho no ong ha, Tripura pho no ong ha, jan jan ni community ni mmung keha wang khe ye particularly ri yag paimo tong ou. Hing khe je bo chung skam, gurpai, tal, abo dei khe salaimo, borao le chini bo le chung je personal wo boilaimo, hingphlailaimo se, chini mkhu boilai thanngmo. Hing khe arpho no je officially chung soi kha khe thing yo le, chung chini je exact community ni mmung no soilaimai ha sing khe, hamnai hing ye no ma le ma choung ou. Arpho boro wo bo skam hingmo kauthai, Tripura wo khe skam hing khe chung joto no Mizo rao no hing ye simai ou. Khe chini Mizo takhu rao pho bo no tui ye le bkha le hamya le ong le ongmai ou, bkha tongthaoh ya le ongmai ou, tma hing khe keha negligence khe ong dei khe pho no bkha wo feel phaimai ou, feeling ongmai ou. Are pho totally sa tha sing khe, actual kau no chung sa tha sing khe, bo le khananglai tongma le kroi le kroi, hing khe je question no set khemo pho abo pho kau boi dei se, tma hing khe skam, buktima community no le skam hing ye si yag phi Tripura wo le, hing ye sung ya sing khe abo le chung obviously answer le Mizo hing no ma soi nai, hing khe aboro Mizo hing yagmo option kroi baoh panda wo Halam ba Kuki. Bo brao no se skam hing ye si yag ou hing ye aboro khe tong yag phi ou, khe aboro ni answer khe Halam Kuki mo no no joto pho tick mark khe khna hing ye ma choung ou. Hing khe tre the kau ang samchu phimo, khe je brouh pho officially je soi kha khe thing yo le, keha pho no taoh bo Mizo rao no skam hingmo thai ya, skam ongnai pho ongthou, tre brouh pho ongthou, skam rao pho Bru no tuikuh hing ou. Hing khe abo chung le gingsa ya, tuikuh hing yagmo actually chung le gingsa ya, abo ni meaning ma chayama pho klái pho klái ya. Akhe mi chung le gingsa ma le ging pho no gingsa ya. Are hing phi pho officially je social media de ong ha, akhe tre tre soi kha khe thing yo de ong ha, abo jama wo soi kha khe thing yo, sakhouh thing yo, public wo sakhouh thing yo asing khe, tuikuh, tuikuh hing ye sa sing khe, chung pho abo bini meaning le hamyama le ong ya hing ye siphi tong pho no, chung pho gothe yag ya ongmai ou. Khe abo ni baoh panda joto Mizo takhu rao no pho request khe ou, nrao pho tuikuh hingmo mthaoh di, tuikuh hingmo chung pho khnathao ya. Hing khe abo dei no chung pho skam hingmo kauthai no officially chung use khe ya nai, khe nrao pho tuikuh hingmo kauthai no officially use ta khe di, khe tre tre brouh pho no chung gurpai hing ou Debbarma no pho, akhe tre tre Tripura no pho ktal hing ou, khe Bengali no khebu uaingsa hing ou, akhe Muslim no khebu mosoma hing ou, abo dei khe yo no janja ni chung je boikhlaimo mkhu boilaimo tong ou. Khe abo rao no khe chung are khe ye chung saoh keha wo mkhu boikhlailaimo, sakhlailaimo hing pho no officially yo khe chung abo no use khelai ya man tong ha sing khe ham nai. Abo ong ha sing khe keha community bai tre keha community chung brom toinglaimo ba respect rilaimo pho no ongma no hing ye ma chung ou. Khe basuh kau sisa nrao no siri ni hing ye tini bo video snam se, ma mi hing khe chini takhu Skam rao ba chini takhu Mizo song brao Skam hingmo, Skam hingmo kauthai no chaya ya ong ye taoh wo brao abo no condemn khe tong ou ba brao press release khe tong ou, khe abo ni baoh panda chung pho ma siri ou. Officially use khe ha sing khe Bru no pho tuikuk ta hing thou, akhe tre tre community no pho brao ni je chung personal wo reinglaimo abo no use khe ni tang thou joto pho. Khe basuh kau sa ye no tini ni video ang pai ni choung nai ha, nrao joto bai chih malai phi nai tre buskang video wo, nrao joto video no raisa mo ching kathaoh ya jora nai tongmo ni baoh panda nrao joto no khakchang.